Late nambat 106. Israel-te khialhna le Pasian hoihna. Topa phat un, Topa tungah lungdam ko un. Bang hang hiam cihleh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Topa nasepna lianpite kua in genkhia thei ding a, kua in a kicingin amah phat thei ding ahi hiam? Thutang a zui, a tawntungin thumanin a gamta mite mi nuamsa ahi hi. Topa aw, nangma teel mite daupaina ka muh theih nading, nangma minamte kipakna sungah ka lungkim theih nading, nangma luahte tawh ka minthan khawm theih nadingin, na mite tungah maipha na lah ciangin kei hong phawk inla, amaute na hotkhiat ciangin kei zong hong huh in. Ka pu ka pate uh a kipan kote ka khial khin uh hi. Mawhna ka bawl khin uh a, ka gilo gamtat khin uh hi. Ka pu ka pate un Egypt gamah a om lai un nangma nasepna a lamdangte ngaihsun lo uh hi. Na itna kip a tampite phawk lo uh a, San Tuipi ah sangpenpa hong lehdo uh hi. Ahi zongin amah in a lian mahmah a vangliatna a kitheihsak nadingin ama min a ngaihsutna in amaute a honkhia hi. Amah in San Tuipi thu hilh a, tua tuipi a kang hi. Amah in gamlak kantan bangin tuithuk kantanin amaute a paipih hi. Tua ahih ciangin amah in galte khut sung panin amaute honkhia a, langpangte vangliatna panin amaute a khahkhia hi. Tui in amau langte tummang khin a, amaute a suakta khat zong om lo uh hi. Tua ciangin amaute in ama thu um uh a, amah phatna la a sa uh hi. Ahi hangin amaute in ama nasepte mangngilh pah uh a, ama thugen ding ngak loin a gamta pah uh hi. Ahi hangin amaute in gamlakah duhluat mahmahna nei uh a, sehnel gam sungah Pasian a ze-et uh hi. Amah in amaute nget pen pia a, ahi hangin amaute lakah natsia a tungsak hi. Gamlakah Moses le Topa mi siangtho Aaron a hazat uh ciangin lei kihongin Dathan valhtum a, Abiram pawlte a vukcip hi. Amaute sungah mei hong piangkhia a, meikuang in migilote a kangtum hi. Amaute in Horeb gam sungah bawngno khat bawl uh a, a kisung tua milim a bia uh hi. Amaute in Pasian minthanna pen lopa a ne bawngtal lim tawh a khek uh hi. Amaute in Egypt gam sungah na lianpite a bawl, Ham gam sungah na lamdangte le San Tuipi ah a kihtakhuainate a bawl, amau honpa Pasian mangngilh uh hi. Tua ahih ciangin amaute a suksiat nading, a hehna panin a heikhia dingin Pasian mai-ah ama teelpa Moses ding hi kei leh amaute ka susia ding hi, amah in ci hi. Amaute in gamnuam simmawh uh a, ama thuciamna um lo uh hi. Amaute a puanbuk sung uhah phun nilawh uh a, Topa thu ngai lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in a khut lamto in gam sungah amaute puksak a, leitung gam khempeuh minamte lakah amau suan le khakte a thehthang ding a kiciam hi. Tua ciangin amaute in Peor a Baal pasian beel uh a, nuntakna a nei lote tungah biakna in a kipia sate a ne uh hi. Amau gamtatna tawh Topa heh nading piangsak uh a, amaute lakah pulnatna hong tung hi. Tua ciangin Finehas dingin hong palai a, pulnatna a hong dai hi. Tua thu pen a khang a khangin ama thumaanna in kiciamteh tawntung hi. Amaute in Meribah tuiphual ah amah sinsosakin amah a langpang uh hi. Thakhatin kamguh a paukha Moses in amaute huhau in siatna a ngah lawh hi. Topa in amaute a thupiak bangin amaute in tua mite that lo uh hi. Minam dangte tawh kihelin amau gamtat bangbang a gamta dingin a kisin uh hi. Amau a dingin thangzak ahi amau milimte a biakpih uh hi. Amaute in a tapate uh le a tanute uh dawi biakna in a nei uh hi. Amaute in Kanaan gam milimte a biakna un mawhna nei lo a tanute uh le a tapate uh that uh a, hih mi thahna hangin gam sung a nin a suak hi. Tua ahih ciangin amau sepna tawh amaute a nin suak uh a, amau gamtatnate tawh palhngolhna a bawl uh hi. Tua ciangin ama mite tungah Topa hehna hong kitawh kuang a, amah in ama luah minamte a kih hi. Amau a mudah minamte in amaute a uk theih nadingin tua minamte khut sungah amaute a pia hi. A galte un amaute nengniam uh a, amau khut nuai-ah amaute a koih uh hi. Amah in amaute tamveipi honkhia hi. Ahi hangin amaute in lehdona lungsim vom uh a, amau mawhna hangin amaute a kiniam koih hi. Tua bang ahi ta zongin amaute kikona a zak ciangin amaute cihmawhna a don hi. Amaute a ding a ngaihsutna in ama thuciamna phawk a, ama itna kip tawh kizui-in a kolsak hi. Amaute a man mi khempeuhte in a khasiatpih zah dong dingin amah in amau tungah a piangsak hi. Topa, kote Pasian aw, kote hong hon inla, nangma min siangtho kong phat theih nading uh le nangma tungah lungdamna kong koh theih nadingun minam dangte lak panin kote hong kaikhawm kik in. Topa Israel Pasian in a tawntunga kipan a tawntung dongin thupha ngah ta hen. Mi khempeuh in, "Amen," ci ta uh hen. Topa phat un.